Viewers, apna sob ke Naga Times te swagat kurise. Ami khan itia yate juntu railway station laga auto parking, hoishe koile bi railway station Dimapur yate ahi kena ase. Aro apna yate moi laga background te hoishe koile bi dikhibo para nishina, yate saishe koile tu ambulance bishi khara hoi kena ase. Aro ami khan janibo pari ase ki ami khan laga Ambulance Family Nagaland takhan para aji ekta initiative, hoishe koile bi ekta bhal kam kura laga yate apna khan bi dikhibo pari ase. Takhan para yate homeless person, hoishe koile bi beggars khan ke yate takhan ekta meal dia laga apna khan dikhibo pari ase. To ahibi etu laga opor te yate Ambulance Family Nagaland takhan laga members khan, hoishe koile bi takhan etu ki laga motive, hoishe koile bi takhan etu ki bhabna kuri kena takhan etu initiative ekta bhal kam ekta loi ase. Etu laga opor te ami khan takhan ke details alap huda hudi kuri kena apna khan ke bi janai dibo. Bhat khilabo kuri na, ami khan 100 200 hoile bi jama kuri na. Etia apni khan ghor nathaka, nohole dukhiya dukh pa bhuk thaka khan, etu khan ke pet, ekta bhat hoile bi khabi koi kena, prarthana te ami khan ke yad kuri thakibi koi kena, ami khan aji etu program kuri ase de. To sob bi prarthana te ami khan ke yad kuri dibi de. Viewers, koa nishina ami khan Ambulance Family Nagaland para juntu yate apna khan dikhibo para nishina homeless person, hoishe koile bi beggars khan ke takhan ekta initiative loi kena takhan ke ekta meal, one time meal dia laga apna khan dikhibo pari ase. To abi etu laga opor te yate takhan laga members khan bi ase, takhan ke bi etu laga opor te ami khan alap details hudi sabo. First of all, thank you so much, sir, apna khan la time dia karne. Aji apna khan etu initiative lua tu ki laga motive para ase, aro apna khan laga etu juntu Ambulance Family Nagaland ase, etu laga bi ami khan ke alap share kuri dibi na. Acha, on behalf of ambulance family, private ambulance family, ami khan aji yate program kura tu ami khan sal bar te sob bi nijor nijor la jaga te nijor la kam para busy thake. Etu para ami khan age te bhabna, ekbar ami khan ambulance family 3 years back, tate ami khan ambulance family form kura time te ami khan bi bhal kam tu kuri kena jabo koise. Bhal kam tu ami khan kotha koa nishina 100 200 hoile bi contribute kuri kena aji ami khan one time meal hoile bi tai khan ke khilabo paribole, tai khan ke khila nimite Isor ke bishi dhanyabad. Ami khan private ambulance family khan, ami khan ambulance family, ami khan etu koa nishina tai khan ke meal khila to ami khan bi ekdam khushi, mon khushi olai ken, mon para hi tai khan ke dia la ase. Aro ami khan charity kam enika kuri kena jabo ka nishina Isor para ami khan ke aji la din di kena ami khan tai khan ke dibo pa karne bishi ami khan bishi khushi. Aro aha din te bi ami khan aro etu para bhal kam kuribo nimite ami khan ke bi prarthana te ami khan ke yad kuri dibi kuri kena bishi dhanyabad di ase. To sir, apna khan etu juntu one time meal etu tahan ke di ase, etu aji first time ase na kinaka ase? Hoi, aji ami khan ambulance family form kuri na 3 sal hoise. Hoile bi bhat to aji first time khila ase. Aro aha din te bhal kam kuri kena jabo kuri na bhabna kuri. So, dikhibo para nishina apna khan la banner te hoishe koile bi theme tu filling plates and warming hearts ena likhi na ase. So, etu laga theme laga meaning hoishe koile bi ami khan ke alap share kuro. Apna khan ki bhabi na etu theme tu rakhishe? Ami khan etu theme rakha tu enika ase. Mon para olai kena ami khan manu ke khila tu hi mitha tu. Etu para ami khan motto tu hi, theme tu hi ami khan filling plates, warming heart na. Ami khan tai manu ke dile bi khushi para tai khan ke manu kha tu digest khushi para hobo niki. To sir, apni khan etu one day meal khilai thaka tu, apni khan ambulance drivers khan nohoishe koile bi ambulance family khan para hi nijo contribute kuri kena etu khilai ase na, donation nohoishe koile bi fund, enaka fundraise khan kuri kena contribute kurina khilai ase, ami khan ke olop share kuribo. Acha, ami khan tu etu eku donation nohoile kiba kibi eku nohoi. Khali ami khan 100, 200 hoile bi contribution kurina ami khan nijor la pocket para olai kena ami khan tai khan ke khila la ase. Sir, koa nishina etu ambulance family hoishe koile bi etia tak te apni khan, apna la family te kiman members nishina ase, ami khan ke olop share kuribo. Etia ami khan private ambulance family Nagaland tu ami khan la etia, ami khan la group te etia 40 plus enika ase, all Nagaland. Hoi. Yes. To sir, etu laga opor te ami khan la viewers nohoishe koile bi public khan ke ekta message ki convey kuribo mon jai? Ami khan ke prarthana te yad kuri dibi. Bimar samar khan nohoile manu mura etu khan to ami khan ambulance khan para hi bukhe. To aha din te ami khan bi bhal kam kuri kena jabole ami khan bi koshish kuribo. Aro viewers kiman para sai di ase, tai khan prarthana te ami khan ke yad kuri dibi kuri kena janai di ase. Viewers, apni khan ke koa nishina yate Jintu Ambulance Family Nagaland tahan para ami khan laga Dimapur shehar te Jintu railway station ase. Railway station hoishe koile bi saishe koile tu yate everyday ami khan dikhibo pare ki homeless person khan nohoishe koile bi beggars khan yate tahan laga yate ahi kena tahan rest kuri thaka laga nohoishe koile bi etu jaga hoishe koile tu tahan hodai berai thaka laga jaga ekta ase. Yate tahan members khan ke bi ami khan huda hudi kurishe. Koa nishina yate tahan laga family hoishe koile bi tahan 3 years back etu Ambulance Family Nagaland tu form kurishe aro etia tak te tahan laga members tu hoishe koile bi 40 plus nishina jai ase koi kena etu bi ami khan janibo pari ase. Yate tahan para share kurishe ki tahan etu Jintu one day meal etu bhabna thaka laga nohoishe koile bi tahan etu initiative lua tu tahan poila para bhabna thaka laga ase ki tahan ekbar hoishe koile bi tahan ambulance family khan para contribute kuri kena etu homeless person khan nohoishe koile bi beggars khan ke ekta meal hoile bi tahan ke khilai kena tahan laga pet bhorta kuri dibo koi kena tahan laga motive tu etu thaka laga ase. Aru etu nohoi kena tahan para share kurishe ki aji ekla nohoi hoile bi coming days te future te hoishe koile bi tahan bi para tak enaka laga bhal kam welfare society karne tahan bhal kam kuribo. Etu karne ami khan public khan nohoishe koile bi viewers khan hoile bi tahan ke apna khan laga, tahan laga pratna, apna khan laga pratna nohoishe koile bi enaka bhal kam kuribole tahan ke contribute kuribi koi kena etu bi ami khan janibo pari ase. Etu koa nishina age te dikhibo para nishina tahan laga theme hoishe koile bi filling plates and warming heart koa tu tahan etu ekta plate hoishe koile bi jintu lagi ase manu nohoishe koile bi homeless person nohoishe koile bi beggar khan bhuk lagi na thakam te tahan ekta plate para hoishe koile bi tahan ke pet bhorta kurishe koile tahan bi ekta mon khushi khushi para khabo nohoishe koile bi mon khushi hobo laga enaka koina tahan etu bhabna kuri kena tahan etu theme tu hoishe koile bi rakha la ase koina ami khan janibo pari ase. Koa nishina apni khan bi dikhibo para nishina homeless person khan nohoishe koile bi manu khan yate tahan itya khai kena pet bhorta hoi kena khushi pa laga ami khan dikhibo pari ase. Viewers, itya karne imane kuribo, enaka laga news aru update karne sai thakibi Naga Times. Moi ase reporter Lembiba Sangtam with my video journalist Roching Pom, reporting from railway station Dimapur.